أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан салам хилла цунна, Дала халкъе дин кхайкхо ваьсна, Элчан ваьсна, Делан Элчан Мухьаммад пайхамар. Амин. Делан Элчанах хӀоттавелла вайн устаза, Ӏовдал Налик. Делан Элчанах хӀиттадерг, Элчанал тӀаьхьа баьхкина хир болу цӀена шайхал долуш ойла, массарна. Делан Элчанах шен устаза, Ӏовдал карахула дуьнен чуьра эхартан. Падаман, дегехьара, ненехьара, хӀорш варисаш, жимачунна, воккхачунна кхана бала кхача. Делан дуьхьа, Жунайдна а белла вай, Ӏузайрина а белла вай, Хьасанна а белла вай, ХӀутӀина а белла вай, Ӏимранна а белла вай, Эмина а белла вай, Хьусайнна а белла вай, Халидна а белла вай. Вешан устазийн дайша, наноша, вежарийн, йижарийн цӀийнан ахӀлуш. Вешан массерийн дайша, наноша, вежарийн цӀийнан ахӀлуш. ДӀа а мехкарчу, кху мехкарчу вешан кешнийн ахӀлуш. Делан дин гӀо деш долу, Делан эвла долуш Ӏалашдина а белла. Делил йина МуӀазна а белла. Веза хилар волу Дела, тхан эшнарг меттахӀотта вай, меттахӀоттарг кхочушбай, кхочушхиларг къобалбай, мулкехь, даржехь тоба хилла цаьрга масагӀа даккха. Веза Дела, хьайгарш къинхетаме, хьайгарш шафаӀате, устазаш пайде, дикане, шовкъ беркате марзоне. Хьалха йолу дахар уьш кхачийна. Веза Дела, сарна а гечделахь, сарна а гечделахь, Году, году. Году, а? Мовлид. Амин. Амин. Амин, я Рабби. Амин. Амин. Фатиха. Бисмиллах. Вай хӀун дай? Вай лараш дийр ду, кхочу батал кхуьссу, катал хьаша шиъ шиъ. А кхана суьйре ладогӀа, кхана суьйре таса схьадогӀур ду шу. Аса вай дора. ХӀинца вай лараш дийр ду. Дели елчи, Ӏавда лери массо а эвлаяъ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا Юй? Дела мукъалахь. Мирой. Дица, дица, дица. ХӀара буц йо, хӀара тута, аха. Цица латайн чуьйла шу хӀара мицка сет, хӀун дера нахарго. А? Валли, Ильяс ва. La, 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 la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан шен дуьхьа и бадам дагара вай дина зуькар дар мел. ЛадоьгӀучо ладогӀар мел, дика ойлийначо ойлар мел. Делера салам-салават хилда цунна, Дала халкъе бакъонца дин кхайкха ваийтар волуш волчу Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Цул тӀаьхьа цуьнан доьзалшна, асхьабашна мел. Делан элчанна хиттар баьхкина вешан устазашна Ӏавдина а, Велина а мел. Делан элчанна, вайн устазна юкъахь болу эвлаяаш, шайх, тӀарикъат дерш массарна а мел. Делан элчанна, вешан устаза карахь хассатан оцу падаман сина дегӀан цунна беле вай. Ушина а беле вай. Делан хьо вахе, дуьнен чу эхарт бахана болчу кегий, баккхий кхеран эхарт ахча дега лен йолу царна беле вай. Делан ас Ӏавдин, Делан нанна Ӏавдин Делан сен цӀийнан охьа беле вай. Делан хьо вешан массеран дайшна, наношна, вазешна, йижаршна, доьзалшна беле вай. И дӀа махка долчу кху махка бусалбанийн кешнийн охьанаш беле вай. Делан элчанна, вешан устазашна хила бала луъучу метте дӀакхачо, дӀабала, церан лаамашна дӀабеле вай. Везан Дела, воккхун Дела, тхан эшшара меттахӀотта бай, меттахӀоттар кхочуш бай, цунах мел бай, и мел, цу падаме цесинаш дӀакхача. Везан Дела, воккхун Дела, царна а гечде. Везан Дела, воккхун Дела, тхуна а гечде. Везан Дела, воккхун Дела, Мухьаммад умматна гечде. Везан Дела, воккхун Дела, бакъонца гӀоле харцо йохае Мухьаммад пайхамар. Везан Дела, воккхун Дела, тхуна вовшийн дезаралла, вовшийн дашаралла. Амин. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Вай ламаз дийр ду, маттал хӀоцу сатал иштта шиъ чоь ю йов. Дилани, хьан падан делчхьана дуьйна-дуьйна, дегӀан ю, даа, Ӏайуш ду шу. Чири яр вайн дуьйна. ТӀаккха, шен устазрий, массарна а дуьйна. Кхуза цхьа йиш яц. Хьийна долаш. Йино ели дина, кхузахь дина дуй. Инсан тахан. Инсан тахан дуй. Ерес. Кхана ереза, кхана. Вай марха а долуш, аса дӀадеза лиъна а дуй хьуна, кхойкхуш ю, валла де, аса етташ ма дац дуй хьуна. А делли ма.